Shvngbe svng pv̀mrà vpǿì we pèmè nvmchvng maq, dèni rá tiqkvt yóng pvdì dií vjú mvme pv̀n zí lún we mvtúrì taqkèní 14 dang svng paqzí dvkøm nø dvshvng dakngòe. Yóng pvdì di vyúng kvnyv̀ng pv̀n svng vsvng shvngbeí sháì dø tiqdvchá shiqshv̀nlv́m dang taq gø gvzà vjú zi we vyúng tiqpv̀n gø íe. Yóng pvdì di svng nv̀nnv̀n v́ma èlú nò nìnø nàò góng vdòng shiqshv̀n lúnlv́m mvme dang svng vjú lún dvzv́re. Nà taqkèní yóng pvdì di svng èshòng nìnø lv̀mpv̄ng ram taq dvtv̄nshì we mvtúrì svng yv̀nglv́m wàí. Tiq taq yóng pvdì di nø àmìn dvt gvzà luqpǿme. Ang taq vbá we dvtrìí nø góng vdòng mvshèr we dvtrì kaq svng gø cøpmaò nø dvshérā lún we vzv̀m nònggùn vbáe. Téwa nø v́mpà jøknga we dang taq vjú gvzà zí lún we íe. Vní taq cíchù zā vsvngrì dvpvt gø glucose level svng téngā lúne. Ang taq vbá we dvtí nø shvwi taq vbá we kí dvt luqlùng svng gø màháng dø téngā lún we vzv̀m gvzà vl we íe. Yóng pvdì di nø cíchù zā vsvngrì dvpvt zìshvra wun tiq gǿ nvng gø vbónge wa nø paqzí zi we v̄le. Vshø̀m taq yóng pvdì di taq nø folic acid dvtrì gø mvme luqpǿm dø vbá rvt cv̀mré góng í we dìngku mèlaí v́ma rà we v́mlv́m pv̀nrì taq vbá we vyúng kvnyv̀ng tiqpv̀n gø íe. Wemvdv̀m góng vdòng taq vl we cv̀mré góng vdòng vne vtá mvman we cv̀mré gòni cè dvpvt gø gvzà vjú zí lún we vzv̀m v̄le wae. Vbì taq yóng pvdì di taq vbá we dvt nø vitamin K nvng folic acid dvt í nø shvrø shvtvngrì kaq svng gø gvzà zaq dvzv́r nø shvrø bwaqlùng svng gø vgáma lún we dvt vzv̀m gø gvzà luqe. Wervt màv́m mvdaq v́mrà we kvnyúng tiqpv̀n gø íe. Pungwà taq vitamin C nvng dvgá dø yoga zø̀nlì mvme svng gø shvyúma lún we vzv̀m gø gvzà luq rvt gìngcā bín dvzv́r we dvtrì taqkèní gø vgáma lúne. Wemvdv̀m gùn dvtøp lú nò we taq bv́nā yìnjvt zā vsvngrì kaq svng gø dvzǿma lúne wa nø shø̀ nò we v̄le. Vchuq taq yóng pvdì di taq vbá we àmìn dvt í nø vtì dvt kaq svng gø mvcǿm dø téngā lún nø yvtyvt wa lùng í nø v́mpà jøknga we nvng cing dø góng vdòng ang dang dang svng vjú lún dvzv́r we íe. Wervt gvnjvt we vsvngrì dvpvt gø English zì v́m mvrà dø gv̀nshoqa lún we toniò v́mlv́m vyúng kvnyv̀ng zì tiqpv̀n gø íe. Shvngøt taq àmìn dvt gvzà luqtv̀m we vyúng í rvt cvyø̄ nvng cing dø í we yoga pv̀nrì taqkèní gø shvyúma nø cvyø̄ tvrà í dv́ngte svng gø dvshérà lúne. Vshvt taq yóng pvdì di taq calorie bvttut màbá we ínìgø nàpuqá vdùng vgà dø nøtshø̀m lún dvzv́re. Wemvdv̀m chá vleò dø v́mpà màv́mlv́m rvt vyáshì we taq gúng bongching svng gø vháng màdvzv́r we íe. Dvgø̀ taq góng vdùng taqkèní màshvla we cholesterol rì svng gø shvyúma lúne. 10 taq màshvla we cholesterol rì màvl kvt wa mvshiq mvshàn dø í rì shèrvm nø shing nvng shvwi svng shvnvp lúne. 11 taq yóng pvdì di svng èá mò lùng í vgoni nvng shìngsha svng gø køn dvzv́r nø shiqshàn dvzv́re. Gobór svng gø dvshérā lúne. 12 taq yoga búrì svng gø mvgòng dø gìngcā cérì mvbø̀n dø vgáma weí shagóng svng nònggùn v́l dvzv́r nø shiqshàn lúne. 13 taq yóng pvdì di nø protein dvt luqtv̀m rvt dvtdvt lut vmrì dvpvt gø gvzà vtuk we vyúng kvnyv̀ng tiqpv̀n gø íe. Lv̀ngdø̀m 14 taq yóng pvdì di nø góng vdòng shvwi tvríshì dang taq gø gvzà vjú zí lún we vyúng kvnyv̀ng gø íe. Wervt shóngshø̀ng we pèmè nvmchvng ma mvdv̀m kaq dvtanshì we mvtúrì svng tá lú nìdø mvsøngshàì nø vdè góng shitshàn lúnlv́m dvpvt yóng pvdidí svng shvring nø v́mā laq lú nì wvng dvtit tvlē we mòngkà svng yayv́ng na ròe. Shv̀ngkà vtashìnøng we pèmènvm chvngmaq shvngbeí shitshàn we jejú vtoshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà.